Halo teman-teman, kembali lagi di teman kakak. Wih, apa ini teman-teman? Bola-bola teman-teman. Mantul, kita ambil aja. Kita mencari sesuatu di sini. Semoga kita dapat mainan dan mobil-mobilan. Oke, kita cari-cari dulu. Wow, itu kelihatan teman-teman. Wow, mantul. Kita dapat mobil dump truck. Mantul teman-teman, warna kuning ya. Wih, keren. Wow, besar sekali. Wih, keren sekali ya teman-teman. Warna kuning. Wow, ih, keren sekali ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Oke, lanjut. Kita cari apa lagi nih? Kita taruh sini dulu teman-teman. Wow, mantul ya. Keren. Oke, kita cari lagi. Semoga dapat mainan yang lebih besar lagi ya. Oke, kita usap-usap dulu. Kita cari sampai dalam. Mantul. Wow, gimana ya? Oh, kita dapat apa ini teman-teman? Mobil polisi derek teman-teman. Mantul. Warna biru sama putih. Keren. Wow, keren ya teman-teman. Kita taruh sini lagi. Jangan lupa di like videonya teman-teman. Mantul. Ada apa lagi? Kita cari dulu sampai dalam. Mantul. Di mana ya? Wow, ini dia teman-teman. Wow, di mana ya? Wow, nggak dapat teman-teman. Oh, ini dia teman-teman. Wow, kita dapat beko. Mantul. Warna kuning. Keren. Wow. Wih, digaruk teman-teman. Wow, keren ya. Mantul. Kita taruh sini dulu teman-teman. Ada apa lagi ya? Oh, kita cari lagi di dalam. Oke teman-teman. Oke, kita cari terus. Kita cari itu. Diaduk teman-teman. Wow, gimana ya? Wow. Oh, ini teman-teman. Wow, kita dapat apa ini teman-teman? Oh, pesawat terbang teman-teman. Mantul. Ini bisa bunyi, dipencet-pencet teman-teman. Wow, keren ya. Kita taruh sini aja. Oke, jangan lupa di like dan subscribe teman-teman. Kita cari lagi. Gimana ya? Kita cari lagi. Oh, ini dia teman-teman. Wow, warna hijau. Kelihatannya teman-teman. Oh iya benar teman-teman. Wow, mobil balap. Mantul, warna hijau teman-teman. Wow, keren ya. Kita taruh lagi di sini. Kita lanjut cari lagi. Oke, kita cari lagi teman-teman. Gimana ya? Oh, kita dapat buaya teman-teman. Wih, giginya banyak sekali teman-teman. Tajam sekali. Kita pencet-pencet. Wow. Aduh, kegigit teman-teman. Kegigit teman-teman sama buaya. Mantul ya. Aduh. Kegigit teman-teman. Dia gigit teman-teman. Oh, kita taruh sini aja supaya aman. Lanjut. Ada apa lagi nih teman-teman? Oh, supaya kita dapat mainan banyak nih. Semoga. Wow, kita dapat ini apa namanya? Apa teman-teman? Oh iya, sapi. Wow, sapi teman-teman. Wow, mantul ya. Ada susunya. Mantul. Oh, kita dapat banyak sekali teman-teman. Oh, kita cari lagi. Semoga kita dapat banyak. Oh, kita dapat dogi, dapat anjing. Mantul. Keren ya. Wih. Wow. Wih. Keren ya teman-teman. Kupingnya panjang. Oke, kita cari lagi. Semoga dapat mainan yang besar. Oh, ternyata kita dapat ikan warna merah. Mantul. Wih, keren ya. Kita taruh sini. Kita cari lagi. Kita dapat apa lagi nih teman-teman? Kira-kira dapat apa ya? Wow, kita dapat ikan lagi. Ikan warna biru. Mantul. Ada matanya teman-teman. Wih, lagi makan, kita buang aja teman-teman. Udah habis teman-teman. Mantul. Oke, kita taruh ke sini ikan ya. Keren. Jangan lupa di like dan videonya teman-teman. Oke, kita cari lagi. Semoga kita dapat yang besar. Oh iya teman-teman, kita dapat yang besar. Besar sekali. Ini mobil pemadam kebakaran. Wow, keren ya.
Keren. Wah, ini untuk menyemprot air teman-teman. Besar sekali, warna merah. Keren. Wih, kita taruh sini aja ya teman-teman. Wih, ternyata bisa kebuka teman-teman. Kita lihat dulu ya, ada apa ya kira-kira. Oh, tuh susah nih teman-teman. Wah, ternyata ada isinya teman-teman. Mantul, kita isi lagi. Wow, banyak sekali ya. Kita buang aja di sini supaya tidak kotor. Oke. Wow, udah kosong teman-teman. Kita taruh sini saja. Kita sudah dapat mobilan banyak. Mantul. Ada apa lagi nih teman-teman? Kita cari lagi. Kita aduk. Wow, kita dapat mobil Hot Wheels teman-teman. Warna pink. Mantul. Kita taruh sini saja. Oke, jangan lupa di like videonya teman-teman. Ada apa lagi? Wah, kelihatannya kita dapat ini teman-teman. Gimana ya? Sebelah kiri, kanan, ke atas, bawah. Kita dapat warna pink lagi. Mantul. Wow, keren ya, red squad. Mantul, Hot Wheels mantul. Ada apa lagi? Wah, kita dapat pink 2 teman-teman. Semoga dapat pink lagi ya. Wih, keren. Semoga kita dapat yang pink lagi. Ternyata tidak. Kita dapat warna hijau sama kuning. Mantul. Ini mobil balap. Mantul. Kita taruh sini lagi teman-teman. Oke, semoga kita dapat lagi ya teman-teman. Dapat lagi. Kita cari lagi. Aduh. Ada bayi perempuan teman-teman. Lihat bayinya siapa? Boneka siapa nih teman-teman? Wow, ada boneka perempuan teman-teman. Wih, aduh berat sekali teman-teman. Kita tolong. Wow, di mulutnya lagi makan teman-teman. Wih, keren ya. Mantul. Kita taruh sini dulu. Udah habis makanannya teman-teman. Kita taruh sini. Oke, kita taruh sini aja. Wih, kita dapat banyak. Kita cari lagi. Semoga kita dapat. Wow, ini dia teman-teman. Ketinggalan lipstiknya. Lipstik bayi tadi. Wow, ini lipstik apa permen ya? Permen strawberry. Permen teman-teman. Oke, kita taruh sini. Kita kasih bayinya. Mantul. Ada apa lagi nih teman-teman? Kita dapat apa nih? Tamengnya Kapten Amerika. Mantul, berat sekali teman-teman. Wih, Kapten Amerika. Keren ya, tamengnya berat sekali. Keren. Kita taruh sini saja. Wow, kita ternyata sudah dapat banyak sekali teman-teman dari kotak misterius itu. Wow, keren ya. Oke teman-teman, semoga suka. Jangan lupa di subscribe.